أورد رحمه الله حديث أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم، متفق عليه. وفي رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى إذا رأى أنا قد عقلنا عنه ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. القداح هي ريش السهم، وكانوا يسوونها تماما ويضرب بها المثل في التساوي والاعتدال. هذا الحديث، حديث النعمان، فيه أن النبي عليه الصلاة والسلام، والنعمان من صغار الصحابة رضي الله عنه وأرضاه، وعقل عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث وفقهه، يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. وهذا كسابقه كالحديث الذي قبله، أن المخالفة تعرض الإنسان للعقوبة، فهناك قال: فما رفعها إلى فيه، وهنا قال: أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. فتسوية الصفوف في الصلاة من إقامة الصلاة، ومن جمال الصلاة، ومن أمارات حسن الإسلام وجمال هذه الطاعة والعبادة والقيام بها، بحيث تكون الصفوف متساوية تماما، لا يكون أحد متقدم على الآخر أو متأخر عنه، بل يكونون صفوفا متساوية معتدلة، وهذا من كمال صلاتهم وتمام عبادتهم. فإذا ضيع الناس ذلك كان سببا للمخالفة بين وجوههم، المخالفة بين وجوههم عقوبة لهم. وهذا فيه أن ثمة تلازم بين الظاهر والباطن، لأن اختلاف الصفوف وعدم استوائها يؤدي إلى اختلاف القلوب وتنافرها، أن هنا يخالف بين وجوهكم، أي أن الوجوه تتنافر بسبب تنافر القلوب وعدم تلاقيها. قال في رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يساوي بها القداح. وهذا كما أشرت، القداح التي هي ريش السهم يضرب بها المثل في شدة التساوي والاعتدال، حتى إذا رأى أن قد عقلنا عنه، أي عقل الناس ذلك وضبطوا هذا الأمر وحافظوا على تسوية الصفوف، خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. فهذا حديث من جملة الأحاديث التي فيها أهمية المحافظة على السنة وأهمية العناية بها وتعظيم سنة النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، فإن في ذلك الخير والبركة بإذن الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن ينفعنا وإياكم بما علمنا، وأن يزيدنا بصيرة بالسنة وعملا بهدي نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، إنه سميع قريب مجيب. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis yang kelima dari Abu Abdullah, sahabat Abu Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu taala anhu. Beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Hendaknya kalian benar-benar
meluruskan saf-saf kalian dalam salat, atau Allah akan menjadikan wajah-wajah kalian berselisih. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam sahih mereka. Wa fi riwayatin Muslim, dalam riwayat yang lain dalam sahih Muslim, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah meratakan atau meluruskan saf-saf kami, saf-saf salat. Hatta ka'annama yusawwi bihal qidah. Sampai-sampai seakan-akan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang meluruskan bulu dari anak panah, ya, yang disebut dengan al-qidah. Hatta idza ra'a anna qad aqalna anhu thumma kharaja yauman. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat kami sudah paham tentang masalah ini. Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dan melaksanakan salat bersama kami, dan tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak bertakbir untuk memulai salat, fara'a rajulan badiyan sadruhu. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang yang agak ke depan, ya, tidak lurus, ya, dadanya lebih maju daripada saf. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ibadallah la tusawwunna sufufakum." Wahai hamba-hamba Allah, luruskan saf-saf kalian. Aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Atau Allah akan menjadikan kalian berselisih wajah-wajah kalian. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, al-qidah, ya, al-qidah merupakan rishu siham, yaitu bulu-bulu yang diletakkan di bagian belakang anak panah. Ya, seorang tatkala ingin agar anak panahnya bisa tepat lurus, maka bulu tersebut, ya, itu harus lurus, ya. Bulu-bulu tersebut harus dibuat dengan lurus. Oleh karenanya perbuatan ini dijadikan perumpamaan bagi orang yang ingin meluruskan sesuatu. Sehingga kalau ada orang meluruskan sesuatu, dikatakan dia telah membuat hal tersebut lurus sebagaimana lurusnya bulu-bulu yang ada di belakang anak panah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini diriwayatkan oleh Nu'man bin Bashir, yang kita tahu bahwasanya Nu'man bin Bashir radhiyallahu taala anhu merupakan dari sahabat-sahabat, salah seorang dari sahabat-sahabat junior yang dia mendengarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala dia masih kecil, kemudian dia paham dan kemudian meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Dia mengatakan bahwasanya beliau mendengar Rasulullah SAW bersabda, "La tusawwuna sufufakum," hendaknya kalian meluruskan saf-saf kalian, atau Allah akan membuat wajah-wajah kalian berselisih. Hadis ini menunjukkan bahwasanya menyelisih sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebabkan seorang terancam dengan hukuman. Dalam hadis yang lalu telah kita jelaskan, tatkala seorang tidak mau makan dengan tangan kanannya karena kesombongan, akhirnya Allah menghukum dia sehingga tangannya, tadi tangan kanannya, tidak bisa dia gunakan untuk mengangkat sesuap makanan ke dalam mulutnya. Demikian juga dalam hadis ini Rasulullah SAW menjelaskan bahwasanya jika para kaum muslimin dalam salatnya tidak lurus safnya, maka mereka terancam dengan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Allah akan menjadikan wajah-wajah mereka berselisih. Padahal kita tahu bahwasanya meluruskan saf merupakan keindahan salat, merupakan sempurnanya salat, merupakan bagian dari kesempurnaan salat, menunjukkan bagaimana indahnya ibadah. Kita lihat bagaimana jamaah kaum muslimin sebelum salat kemudian mereka meluruskan saf mereka, ya, dengan sangat rapi. Yang ini menunjukkan indahnya salat untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Di mana tatkala saf itu lurus, maka tidak ada yang maju atau mundur, ya, tapi lurus seluruhnya rata, ya. Saf-saf yang rata, yang lurus dan teratur. Oleh karena jika kaum muslimin meninggalkan sunnah ini, maka bisa jadi menyebabkan timbulnya hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Apa hukumannya? Menjadikan wajah-wajah mereka berselisih. Artinya apa? Hati-hati mereka menjadi berselisih. Dalam riwayat yang disebutkan, baina qulubikum, menjadikan hati-hati mereka berselisih. Yang hati-hati mereka berselisih menjadikan wajah-wajah mereka pun saling menjauh. Hal ini menunjukkan ada talazum baina zahir wal batin. Ada kelaziman antara rohani dan juga yang lahiriah. Ya. Jika bagian batin kaum muslimin tercerai-berai, ya, hati mereka berselisih, maka menyebabkan mereka saling menjauh. Wajah-wajah di antara mereka saling menjauh. Kenapa bisa demikian? Karena hukuman dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang tidak mau meluruskan saf mereka tatkala salat. Kenapa tidak mau meluruskan saf dalam salat? Kenapa? Apa sulitnya meluruskan saf dalam salat? Bergandengan dengan saudaranya tatkala dalam salat, berdampingan dengan saudaranya lurus, tidak ke depan atau mundur, tetapi rata, lurus.
Kalau tidak dilakukan oleh kaum muslimin, maka bisa timbul hukuman dari Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati-hati mereka berselisih. Jika hati-hati mereka telah berselisih akan pengaruhi zahir mereka, akhirnya wajah-wajah mereka pun saling berselisih dan mereka saling menjauh.